Ganjal pikiran ulôn tuan. Walaupun dari jamaah nyoe na ka jeulaih. Jinoe geutanyoe manusia nyoe ingin instan segalanya. Ingin serba cepat. Secara langsung lôn tuan peugah, nyoe musém keumukok. Nyoe barokon dah mita ureueng keumukok. Nyoe bak kamoe sampai ureueng sigi trok keu ureueng barat. Tapi lawét nyoe hana lé ureueng keumukok. Rab hana lahan lé teumpat kok. Gara-gara moto. Ha, trok moto dari Medan ke Geupang, Geupang, Honda uroe habéh padé keubina. Nah, lhèe uroe ka pih padé lam gampông lé, bah data beda lom nyan, nyang jeuet masalah. Nyan meunurot peumahaman lôn tuan, zakeuet wajéb boh 'oh lheueh glé, 'oh lheueh lhôk. Nyan kiban teuntang zakeuet nyang barô lheueh dakoh bayeue. 'Oh lheueh geuboh, diamé, di tukang amé geuba. 15 droe lagèe nyan baru geubagi ka brok. Nyoe kiban jalan keuluar dan kiban peusoalan. Jawaban jih nyan ulôn tuan bak masyarakat meungambang hana jeuet peugah. Le that bak ulôn tuan, watèe bagi zakeuet padé ka brok. Leubeh-leubeh musém ujeuen. Nyoe harab jawaban dalam majlis nyoe supaya ulôn tuan jih ulôn tuan puwoe bacut di sinoe, Abu. Lakèe meu'ah dulu, ya. Cuman mungkin menyangkut dengan masalah utang bunoe, lakèe meu'ah, Abu, mungkin jih bak ulôn tuan agak na tambahan, atau apa. Berdasarkan utang tidak menegakkan wajib zakeuet. Berarti deungon na utang geutanyoe bak gob, harta geutanyoe lagèe meupeugah ureueng pat jeuet, jeuet harta bak geutanyoe. Walaupun dasar harta tameuutang, teutap wajéb boh zakeuet. Tameuutang modal mandum geutanyoe, watèe trok thon wajéb boh zakeuet, karena harta nyan ka milék tam bagi geutanyoe. Salah satu wajéb zakeuet milék tam. Nyoe bèk jitoke, leucok bangkai, takoh peugah harta lôn utang, hana boh zakeuet. Hanjeuet meunurot ulôn tuan, mungkin deuh penjelasan makna juga. Wajéb setiap harta ka milék tanyoe, apakah dasar meuutang, dasar tabloe, ha, mukabalah bunoe lagèe disampaikan lé Abi Mantong Panyang, sampai mukabalah tidak perlu dengan péng. Ngon iwat keuneuk jeuet ngon peurumoh. Ka meukawen ngon sidroe toke. Tanyoe ureueng biasa, rencana tabuka toko. Ha, jadi, keu modal teuh nyan keuh taleuek peurumoh. Hai peurumoh, kabi modal keu lôn, kabi parang keu lôn. Saboh moto lôn ukat di sideh di Aceh Timu. Deungon modal lôn ukat tadi. Modal lhèe, modal sa, peurumoh sinyan ka ikot lé. Nyan modal ukat. Modal taleuek peurumoh, jijok modal geutanyoe. Nyan ka jeuet keu hareuta dagang tanyoe. Jadi, setiap ka milék tanyoe tam wajéb zakeuet. Nyang keudua, utang bak gob, tapeuteubiet keu gob. Nyan pada peukiraan nisab wajéb peutamong. Peurhitungan nisab wajéb peutamong. Nyang boh watèe tateurimong bajèe bayeue. Ha, tanyoe na sajan teupèng 20 juta, na 50 juta i luwa. Nyan atra nyang di luwa wajéb kira teuh phon nisab. Bayeue pajan tacok. Nyan bak ulôn urutan tambahan mungkin sinan kita. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat tuan, atra nyang ka tamah lé Abi dulu ngon atra ulôn tuan dalam misé. Pat wajéb zakeuet, pat jeuet, pajan wajéb zakeuet, atra gob na jalan jaroe tanyoe. Kon dalam artian atra gob lam jaroe tanyoe hana wajéb, teutap wajéb. Nyang janji bunoe pat wajéb jih inan dan pat wajéb. Karena nyang pertanyaan itu. Geutanyoe lheueh tamutang bak gob 1 juta, tameukat di Medan, sama dengan jih pat jeuet zakeuet di Medan, péng barang gapoe jeuet. Teutap zakeuet di Medan jok. Jeuet puwoe keunoe, itulah nyang ka peugah lôn nyoe, bèk teupuwoe manyèt utang meunyoe na kawé lam péng, puwoe ladôm keunoe. Kemudian adalah masalah péng geutanyoe bak gob. Hana wajéb zakeuet, makna jih bakri, na wajéb teubiet zakeuet. Persoalan takwim, takira, dan zakeuet, pajan tajok, dewa tu. Pasal dua mesti perlu ada perbedaan. Demikian, Cuma saran nyang akan peugah lé Abi. Kiban tapeugöt moto nyang koh paté inoe. Nyang peutama hana ituka, kuasoe yue lampang. Untuk dan teupeu paté mita. Nyang keudua, ka na meunan mandum hana lom tho taboh beusakeuet. Pajan geuweuek lé ureuëng beusakeuet. Nyoe bék lé lôn tuan lôn ka jaweueb. Hana ka na ju lôn tuan. Dan nyoe ju lôn tuan ka meubalek jam di dalam. Tapi cit mungkin nyoe adalah walek di Jih raya tukang jaweueb nyang terakhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan seiring dengan kemajuan zaman, inoe hana lé ureuëng bungkau. Kana bungkau mung. Watée tayue bungkau dulu, nyan deungon ie irab payah ilée. Beungoh buburi. Rukok saboh bungkôh leupah. Lheueh uroe bu bak ulée, makan bak ulée. Maka lagée nyan bak inan nyan ureuëng meupadé, ureuëng muda, geucok geucabot nikmat nyan dari Allah. Troh sahabat Jepang, peugah moto ka troh Jepang nyan. Nyoe nyan, nyoe dan sonoe kamoe kana demonstrasi seumuda Mesir. Hana lé ureuëng nyan. Nyoe ureuëng nyan ka meukilat lom hab. Deungon kata troh traktor, leumo dan geubeue, terima kasih. Deungon troh moto bungkôh ureuëng inong balée dan ureuëng barat hana patut, nyoe troh zaman moto seumuda, ka kemudian kembali kepada habitat sendiri. Bak kamoe hai kini, kita tenang tu. Nah, asai ka kuning padé beuh. Nah, ija moto, ijak tukang, ijak angén, kah, na ban, na tanoh wadée, na teungku, na padub, ban alif, kah, ban, ban. Nyan itungkoh keu lam ujeuen teungku. Cara itungkoh beukato, dalam arti kata, keu lam ujeuen itungkoh, lam tho. Meunyoe beungoh até jih, ka mulai saban dua uroe, koh. Ikoh lé jih, ikoh gleh lé. Óh lheueh nyan ikoh ipasoe lampang, itimang nyang padai timang. Dari umum keudeh bak peunyakitan dulu. Óh lheueh nyan tinggai lagi nyang masalah iboh zakeuet, nyan boh zakeuet hak ureuëng po padé. Ijih na lakée padé. Dalam sinalé bak kamoe 700. Dua nalé 7 juta peuet, tengah-tengah péng-péng salah. Nyang masalah zakeuet, ureuëng po padé, tuboh zakeuet nyan ditimang dan kon 200, kalau dia zakeuet nyang ucap pun salah. Óh lheueh nyan hak padé, nyan keuh hak amé bèk pajoh ubak gaji soe keubeh. Kheun bak amé, ya, cok padé, pat moto lé, padub, uang jak na ban jak. Adé, adé amé. Jadi adé, dibagi tumbak. Nyoe lagée haba bu nyoe, peukheun peutée dibagi meukulat, nyan amé payah gata-gata beutôi. Jadi amé nyoe payah gata-gata, peue buet amé? Buet amé disapat padé, dihira padé, istilah padé ka teuh meudoa takheun, ya jok kepada fakir miskin. Makanya icok di amé ubé hak droe, ada kena Abu Hulu, ada kena kocok miskin. Leuhak, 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 dihak, dihak. Bèk meusaboh gob, gob takheun jeuet padé amé saboh tumpôk. Oh, nyan teuma. Ha, maka oleh karena, baru kan nanti lagèe persoalan lagèe Abu. Tuan meunan tuan pelaku. Kok ka droe nyang keumeukoh watèe tuwoe padé di moto timang. Inoe kai baceng gurèe, ka göt droe. Ceng kai ba blang, ka toke Medan. Hana lé po inoe. Moto jikai dong nyan, toke Medan jikai dong. Itimang lé, lé itimang keudua asai nyan sitan 200, boh lagèe, sitan 200, saboh lagèe, sitan 200, saboh lagèe. Woi, nyan. Oh, jibasah baju hana geutreng, nyan urusan amé. Itimang nyoe na keuti kamoe nyang tuan tanoh dasa. Nanti kamoe tuan tanoh di kata sinalih peuet kilo, ijinan itimang. Madé kamoe. Lheueh madé, meukeubah, meuhana meukeubah, meuhana madé, risiko kamoe teurimong jiwa. Iji meunan cit. Risiko, pakon, nyoe adalah sama-sama keucanggihan agama jika lagèe nyoe. Maka oleh karena demikian, meunyoe tayue poh moto mantong ban padé moto, Kiban céng keunan na bandum udang, kiman asai na sigoe siton dua ploh, ai tu mita kamoe jih nam juta, wajéb kamoe zakeuet nam nari. 120 kilo sitingkat, 120 kilo sitingkat, 120 kilo sitingkat. Jok, meuhôi keu bubé, nyoe pat jok zakeuet ba lé. Dan tapeugah, tajok zakeuet angkot, tajok zakeuet tadé, tajok zakeuet taban dan tasipan, beugöt deungon sendirinya, zakeuet nyang akan jadi kepada miskin dalam keadaan baik. Soe buet adalah amé, hak amé pajoh, karena nyan bekerja. Tapi meunyoe nyan hai jeuet keu amé, tapeupah lé meunyoe dong jok, ulôn teurimong sendiri nyang dipeulaksanai. Nyan persoalan nyang dilimpahkan lé Abu, ka pernah muncul bak kamoe. Ilôn lé nyan beulaku. Nyan, mudah-mudahan gohlom nyang khareh lé hai nyoe nyang teuma ileumèe laén, ya silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Selesailah acara geutanyoe dari pertama sampai inoe hat. Mudah-mudahan selesai di dalam acara nyang geutanyoe harapkan beuna penerimaan, baik daripada Abu sebagai pimpinan tempat, seluruh panitia pelaksana, sebagai pendermawan, penderma yang turut membantu, demikian pula seluruh panitia dan geutanyoe sebagai saudara dan keluarga daripada Abu. Pada akhirnya kita mengharapkan adalah ridha Allah Subhanahu wa Taala di dalam hék nyang ka lheueh geutanyoe lakukan, karena itulah nyang jeuet tagunakan dan barang nyan nyang hana berakhir, semoga menjadi pegangan dan untuk jeuet keu tamanfaatkan pada uroe nyang hana akhé. Demikian acara yang diserahkan oleh panitia kepada ulôn tuan sebagai pengantar acara. Untuk acara yang terakhir, ulôn tuan kembalikan kepada panitia untuk melanjutkan acara yang penghabisan. Kepada panitia, ulôn tuan serahkan.